Butang dinhi nga mga pulong, ido-drawing ko, tapos kamo an ma-explicar kon ano, ha? Sige, an aadto didto ha iraya, ano ito dida? Uno, tapos ikaduha. Anay, ha? Ikatulo, ano na adto didto? May-ada didto. Anay, ha? Tas may-ada didto. Sige. Ano an may-ada didto ha iraya? Kon masiring kita, mapairaya kita. Mapairaya kita, magpagmata kamo maagahon ha, kay mapairaya kita. Kinahanglan aga pa kay para kita mangahoy didto. Kay para kita makadamo hin sungo para magbaligya kita ngadto ha Sige. Ano an makikita didto ha iraya? Sige daw. Ako, drawing. Ano an makikita ha iraya? Ano an makikita didto? Pag masiring kita, pagdara hin sundang, kay mapairaya kita. Ano makikita? Ano pa? Ikaw, Clarence, palwa, ikaw. Kahoy. Ano pa? Silot. Silot. Ano pa? May kahoy, may palwa, may silot, may ano pa? Dida, ano man ini hiya? Psst. Ano ito? Halas. Yan. Para ka di makagat na halas, ano na aandamon mo? Sundang. Kay aanhon mo sundang? Aanhon mo hiya? Uugayan mo hiya sundang? Titigbason, di ba? Ini, ano man ini? Usahay, makikita ta ito didto ha iraya. Unggoy, very good. So, may-ada pa makikita didto ha iraya. An mga kuan. Hin-o naukoy didto ha iraya, mga ano, mga taga ano? Mga taga bukid. Mga taga bukid. Nakakita na kamo mga tawo nga taga bukid? Waray pa? Waray pa kamo pakakita an mga taga bukid? Aw, sige. Pero nakakadto na kamo bukid? Waray pa. Aw, anhi la kamo may salog, ano. Sige. So, amo iton aada ha iraya ha, pagkita. Mga taga bukid. Ano ini hiya? May nahuhulog ini nga tubig, tas dida sapa. Salog. Naambak ngani kita usahay hito dida. Lambak or waterfalls. Waterfalls. Ito, nawawas ngani tubig. Shhh. Oh, maambak ka. Wow! Wow! Nakaambak na kamo hin waterfalls? So, ganito, ha salog, nakaambak na kamo. Oh. Sige, sunod. Ano pa makikita didto? Nasiring kamo? May-ada mga puno, palwa, kagurangan. So, ano na andamon ni Clarence para, kuan, para makakuha kan sungo? Ano na andamon mo? Pukot? Ano na andamon mo nga para, ano ito hiya? Labi na kung makakita kan halas. Ano ito? An tawag ito? Ano ito? Sundang. Yan, sundang. Kay para makautod ka hin kahoy. Di ngani kung makakita kan halas nga malara, matukob, papatayon mo. Tapos ano pa an mga, for example, ano pa an mga hayop nga makikita didto ha iraya? Ano ito hiya? Unggoy. May-ada ba mga unggoy dinhi ha Sagka? Waray. May-ada la baga mga unggoy nawong. Pero waray unggoy dinhi kay adto naukoy ha may puno, di ba? So, amo ito iya an number one, an ano ngaran? Basahan naton. Iraya. Spelling daw iraya. Ano nga letra? I? I. Adi, ano ini nga letra? Ra. Ra, adi? I. A. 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 Adi? Ya. A. A. Tas a. I. Ra. Ya. Very good.